spotkań, które tutaj się fajnie tak rozpoczęły, że tyle ludzi jest chętnych tutaj przychodzić, rozmawiać i być zaangażowany tutaj w te spotkania. Dlatego myślimy o właśnie takich nieformalnych gdzieś spotkaniach, ale już nie pod sądem. Także jeśli Państwo by byli zainteresowani, to jak najbardziej. Później damy kartkę, tutaj będzie można ewentualnie wpisać swoje, nie wiem, telefon czy cokolwiek. My będziemy się, jeśli będzie coś takiego organizowane, a chcemy już najprawdopodobniej w tą sobotę zorganizować takie pierwsze spotkanie, to wtedy damy Państwu znać lub ewentualnie w internecie też będą jakieś informacje. Dobrze, to może tyle, może... Tak, codziennie w obronie naszego sądu kartuskiego, ale też w obronie Sądu Najwyższego, Sądu Powszechnego i wszystkich sądów w całej Polsce. Dziękuję Wam bardzo za obecność i chciałbym, żebyśmy wszyscy razem zaklaskali podziękowanie dla Was. Dla Was, mieszkańców Kartus i okolic. Brawo! Jestem dumny z tego, że urodziłem się w Kartuzach, tu się wychowałem. Jestem dumny z tego, że różne autorytety, które stawały gdzieś, które dawały mi rady, wskazówki, nauczyciele też tutaj się zjawiali. Jestem Wam wdzięczny za wychowanie w patriotyzmie, za to, że mogę również bronić naszej konstytucji, praworządności w naszym kraju. Dziękuję Wam bardzo. Setka, tutaj kilka tysięcy. Naprawdę jesteście odważni. Ja mówię, wiesz, może i odważni, ale uczułem w tym momencie, że naprawdę jestem dumny tego, że właśnie przyjeżdżałem tutaj, byłem tutaj z wami w Kartuzach. Jan Paweł II w latach 80., kiedy uczyliśmy się wszyscy pojęcia, czym jest wolność, bo słowo Solidarność kojarzyła się wtedy z postulatami Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego i z innymi postulatami, jakie mieli robotnicy w roku 80. Ale wolność dla nas, młodych ludzi wtedy, była rzeczą abstrakcyjną. I wtedy usłyszeliśmy takie słowa: nie ma wolności bez solidarności. Czymże jest solidarność? Solidarność to jest coś więcej niż związek zawodowy. Okazało się, że solidarność to jest między innymi to, co tworzy się pomiędzy ludźmi i w wielkich miejscowościach, i w wielkich krajach, i w małych miejscowościach. To jest pojęcie w tej chwili uniwersalne i w tej chwili w imię obrony wolności, bo sądy to jest jeden z elementów. Chcąc naprawdę cieszyć się wolnością, musimy mieć świadomość, że to jest tylko i wyłącznie jeden mały krok, a być może ostatni moment. Wobec powyższego chciałbym właśnie też Wam bardzo podziękować i cieszę się, że właśnie jesteśmy solidarni. To słowo solidarni nabrało, myślę, w tej chwili nowego znaczenia, ponieważ społeczeństwo obywatelskie to jest właśnie solidarność. I cieszę się, jestem dumny, że właśnie w Polsce w latach 80. ta solidarność się narodziła. Jestem dumny, że w tej chwili to również młodzi ludzie zaczynają to rozumieć. Dziękuję bardzo. Więc bardzo proszę Państwa o to, żeby monitorować dalej sytuację i musimy generalnie cały czas wnikliwie spoglądać na to, co będzie teraz robił pan minister Ziobro, bo on tą kontrolę de facto nad sądami powszechnymi teraz przejmie, więc naszym zadaniem jest to, aby cały czas skontrolować i monitorować tą sytuację. I też, proszę Państwa, musimy zachować czujność. Nie zapominajmy, że jeśli chodzi o zmiany ustrojowe w Polsce, to te dwa weta tylko odroczyły te działania PiS-u. I te działania będą kontynuowane i podejmowane dalej. My musimy być gotowi, żeby dalej manifestować swój sprzeciw i swoją solidarność wobec tego. Nawiązując do tego, co powiedział Adrian odnośnie tych spotkań, które chcemy kontynuować już trochę w innej formie, nie pod sądem, to faktycznie jest taka inicjatywa, żeby zorganizować spotkanie w sobotę. Ono będzie gdzieś w ciepłym, zacisznym miejscu, w jakiejś sali. Chcemy takie coś zorganizować, jeszcze konkretów nie ma, będziemy je przedstawiać na pewno jutro, już one będą. I
pomyśleliśmy, że ten ruch społeczny, który się tutaj zebrał, zorganizował, warto przekuć w taką faktyczną siłę. Myślimy o to, żeby się po prostu zorganizować w jakimś stowarzyszeniu na rzecz właśnie tutaj tej jedności kaszubskiej, żeby właśnie w tych sprawach, takich bardzo ważnych sprawach dla nas, występować wtedy razem w takiej właśnie grupie bardziej formalnej. Bardzo dziękuję Państwu jeszcze raz za tą odwagę przede wszystkim, bo to jest naprawdę małe miasto, wszyscy się tutaj znamy, więc to jest bardzo ważne, że się wspólnie jednoczymy. Dziękuję bardzo. W 100 miastach i małych miasteczkach osiągnęliśmy 2 weta prezydenta Andrzeja Dudy. Mało kto z nas protestujących wierzył, iż jest to możliwe. Wydawało się, że sprawa jest beznadziejna. Oczywiście, chcielibyśmy więcej. W naszym miasteczku, stolicy Kaszub, z troską o przyszłość naszej małej i dużej ojczyzny, przeciwko ustawom tak zwanej dobrej zmiany, ograniczającym prawo wolnych ludzi do wolności i sprawiedliwych sądów, protestowali prawdziwi patrioci, Kaszubi i inni. No widzicie, że się pogubiłam. Ludzie kochający wartości demokratyczne, wolność, równość, wartości europejskie, szacunek dla wszystkich, bez względu na ich pochodzenie, poglądy polityczne, wyznanie czy wiek. Spotykaliśmy się w interesie ojczyzny, własnym, ale także tych, którym się przyjść nie chciało. Dla przyszłych pokoleń, dla naszych dzieci i wnuków, aby żyli w naprawdę wolnym i sprawiedliwym kraju. Tu, w Kartuzach, wymagało to wyjątkowej odwagi i determinacji. Serdecznie wszystkim dziękuję za to, że byliście tu codziennie, za waszą mądrość, poświęcenie, determinację, za solidarność. Dziękuję szczególnie tym, którzy byli tu stale. Byłem działaczem Solidarności, Komitetu Obywatelskiego, także burmistrzowi Kartuz, wszystkim oddanym ideom wolności i sprawiedliwości, wszystkim uczestnikom protestu. W szczególny sposób dziękuję naszej wspaniałej młodzieży, którą reprezentuje tu nasza wspaniała Marta. Liczymy na was. To wy jesteście naszą przyszłością. Dzisiaj jest wiele znaków zapytania. Prezydent z Adriana stał się Andrzejem. Tak jak nawoływaliśmy. Wetując ustawy, wykazał się niezależnością. Mamy nadzieję, że tak będzie dalej. Nie jesteśmy w pełni usatysfakcjonowani, ponieważ ustawę o sądach powszechnych podpisał, a konsekwencje tego odczują zwykli Polacy, dla których te sądy są pierwszą instancją w dochodzeniu swoich praw. Dajemy jednak szansę panu prezydentowi i szanujemy za podjęcie trudnej dla niego decyzji politycznej. Znalazł się w niezręcznej sytuacji między PiS-em a opozycją. Powinniśmy kibicować w przygotowywaniu przez niezależnych ekspertów prezydenckich ustaw. Będziemy jednak się bacznie przyglądać, obserwować rozwój wydarzeń w Polsce
czy poczynania prezydenta zmierzają we właściwym kierunku. Dziękujemy naszym mediom, które przez cały czas protestu były tutaj z nami. Czuliśmy się przy Was bezpieczniej. Liczymy na Waszą współpracę w przyszłości. W imieniu protestujących pozwolę sobie serdecznie podziękować głównym organizatorom naszego kartuskiego protestu, którzy nas tu zgromadzili, przygotowywali spotkania i ochraniali nas. Brawo! Dziękujemy przedstawicielom Komitetu Obrony Demokracji, Krystianowi Ludwichowskiemu. Bardzo prosimy. Dziękujemy, Krystian. Brawa. Adrianowi Pawłowskiemu. Brawo. A także Krystianowi Gachewiczowi. Myśmy w sercu wszyscy mieli ten protest, ale wy nas tutaj zawołaliście. Dziękujemy. Na przekór czasom i ludziom wbrew, gdziekolwiek jesteś, w dzień czy w nocy, oczyma widza oglądasz grę. Ktoś inny zmienia świat za ciebie, nadstawia głowę, podnosi krzyk, a ty z daleka, bo tak lepiej i w razie czego nie tracisz nic. Przeżyj to sam, przeżyj to sam. Nie zamieniaj serca w twardy głaz, póki jeszcze serce masz. Przeżyj to sam, przeżyj to sam. Nie zamieniaj serca w twardy głaz, póki jeszcze serce masz. Póki jeszcze serce masz. Póki serce